Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Acele yardım ekimine ücüm, suiqast sebebinden Taqiqat komiteti cinaiy iş açtı. İntellektual çeşme ve amfiteatr, Saq şeerinde yañı yalı kenarı qurulacaq. Qaleden sıçravlar ve ayaqmaşinada yapılğan çeşit trükler, Ekstrem Krım festivali keskin duyğular sevgenlerni toplamağa devam ete. Qırımnıñ federal maqsatlı programması 2024 senegece devam ettirildi, maliye ayırıluvı 300 milliard rublege arttırıldı. Bu aqta Rusiye akimiyetiniñ reis muavini Marat Husnullin Qırımda Vezirler Şurasınıñ toplaşuvında haber etti. Anda baş vezirniñ iş ziyareti boyunca neticeler çıqarıldı. Несмотря на то, что были ограничения достаточно серьезные, были проблемы, все-таки у меня есть сегодня уверенность, что Сергей Валерьевич со своей командой справится в этом году с планом и даже, надеемся, что перевыполнит. Вообще это, наверное, за последние годы, вот, ну, впервые, что в ФЦП у нас все шансы были его не то что выполнить, а даже перевыполнить. И вот это колоссальные деньги. То есть вот за эти деньги мы надеемся, что и дороги, и инженерные сети, и электричество, и благоустройство, и капитальный ремонт. Мы просто надеемся, что Крым вот совершенно другой уровень выйдет развития. Qırımda hasta acele yardım ekimine pıçaqnen atıldı. Belli olğanına köre, bu adamnıñ ruhiy hastalığı bar eken. Şimdiki vaqıtta o hastahanege yerleştirilgen, anda oña yardım kösterile. Zarar körgen ekim de hastahanede buluna, onıñ alı stabil ağır dep izatlana. Bizim mühbirimiz facia olğan yerde bulundı. İyülniñ 26-sında Aqmescit şeeriniñ sakini 32 yaşlı oğluna acele yardım çağırdı. O, pıçaqnen kvartira boylap çapa edi. Çağırılğan yerge ekimler brigadası yetip keldi, amma hasta birden qaranlıq odadan çapıp çıqıp, ekimge ücüm etti. К счастью, наши коллеги проявили профессионализм, смогли, так сказать, обезоружить человека, связать его, фиксировать. Доктор получил в рамках самовзаимопомощи медицинскую помощь необходимую. И наши коллеги, на удивление, даже не стали вызывать полицию, сами разобрались с нападавшим и в первую очередь начали спасать доктора. Отвезли его в отделение, приемное отделение шестой больницы скорой помощи. Там он был прооперирован. Ekimge ücüm etken erkek, Juçik ailesiniñ qomşusı. Qadın aile da ruhiy hastalığı olğan adam yanında yaşağanına inanıp olamay. Bu vaqiadan soñ Alina Juçik evinden çıqmağa qorqa. Скажите, вам сейчас страшно в данный момент? Ну, страшно, конечно, да. Хотелось бы, чтобы этот человек был наказан по мере того, как его можно наказать, если он психически больной, чтобы не проживал здесь. Alina ayta ki, qomşusı problemli edi. Может там как-то выразиться некорректно, то есть не понимает, что дети рядом, мусорит. Rusiye Federatsiyasınıñ Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri boyunca çalışqan Tedqiqiy komiteti acele yardım ekimine ücüm etilgeni sebebinden cinaiy iş açtı. Возбуждено уголовное дело по факту нападения на врача-психиатра Крымского республиканского центра медицины катастроф и скорой медицинской помощи по части 3 статьи 30, части 1 статьи 105 Уголовного кодекса Российской Федерации «Покушение на убийство». Şimdi ekimniñ alı ağır, zenaatdaşları onıñ ayatını qurtarmağa tırışalar. Muhammed Zekiryayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Soñki sutka devamında 14 kişi Qırım hastahanelerinden koronavirustan tedaviylenip evge qaytarıldı. Kovid infektsiyası da 23 adamda tasdıqlandı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov özüniñ içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Umumen Qırım Cumhuriyetinde 1139 koronavirus hastası belgilendi, yahşı olğanlarnıñ sayısı 841 kişige yetti. Sergey Aksönov qırımlılarnı cemaat toplanğan yerlerni kereksiz sebeplernen ziyaret etmemege ve 2 metrlik havfsız mesafe qaldırmağa çağırdı. Saq şeerinde yalı kenarınıñ quruluvı devam etmekte, onıñ uzunlığı 2,5 kilometrden ziyade. Esas işler Saq gölüniñ sailindeki üç qısımda alıp barıla. Azır qısım endi yarımada musafirlerini quvandıra. Obyektte nasıl yañı şeyler peyda olğanı aqqında mühbirimiz Güzel Mambetova soraştırdı. Saq şeerinde Şifalı gölniñ yalı kenarı tolu şekilde qurula. Esas işler şimdi ekinci, üçünci ve dörtünci bölüklerde alıp barıla. Yağmur kanalizatsiyası yerleştirile, 250 yerlik amfiteatr qurula. Yalı kenarını tap 2016 senesi qurıp başlağan ediler, amma tış hızmetçiniñ insafsızlığı sebebinden işler toqtatıldı. Şeer akimiyeti leyhanıñ yañı icrasını taptılar, iş tezleşip başladı. Особенность строительства новой набережной вдоль берега соленого Сакского озера заключается в том, что она находится в уникальном месте, рядом с солеными озерами, с уникальным климатом. В принципе, как наш курортный город Саки. Здесь протяженность ее 2,7 километра, 12 гектар площадь ее. По сути, это большой красивый парк с зонами отдыха. Yañı sail territoriyası yaşları ve beden imkânları farqlı olğan adamlar içün oñaytlı olacaq. Yalı kenarında Qırımda yekâne olğan intellektual şadırvan yerleştirildi. У этого фонтана искусственный интеллект, он считывает человека, и вода тут же прекращает идти. При этом, если будет бежать кошка, то такого не происходит. То есть вот настолько он с искусственным интеллектом. И второй есть у него возможности на вечернее время, это как шоу, световые шоу тоже он показывает. Yalı kenarınıñ qısımlarından biri endi azır. Onı Rusiyeniñ çeşit köşelerinden kelgen turistler kördiler. Olar içün ekskursiyalar keçirile. Mında istegenler içün unikal şifalı çamurlar tedaviylenüv seansı bar. Пляж красивый, удобный, приятно прогуляться, подышать воздухом. Er bir qısımda onlarca qurucı çalışa. Olar işlerini tez ve keyfiyetli becermege tırışalar. Yañı yalı kenarını bekleyler. Работаем на этом объекте уже с февраля этого года. И я надеюсь, очень скоро закончим. И наконец-то у нас в Саках будет своя набережная. Не придется ездить в Евпаторию или еще куда-то. Будет своя достойная набережная. Прийти с семьей, с детьми, погулять, отдохнуть. Büyük qurucılıqnıñ eñ ağır basamaqları endi keçirildi. Soqaq yarıqlanuvı boyunca işler yapıldı. Qaldırım taşı yerleştirildi. Üçünci şadırvan qurulıp başlandı. В данный момент производится строительство фонтана, называется фонтан-канал. На данном участке производится 4 вида работ. İşler 2021 senesi yekünlenecek. O vaqıt mında ayaqmaşina ve piyadeler içün yolçıqlar peyda olacaq. Bundan ğayrı ana-babalar balalarınen raatlanmaları içün yerler ve keçik klumbaları abadanlaştırılacaq. Sefiye Şukurova, Güzel Mambetova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qurman rayonınıñ eñ yaş fermacısı Köy hocalıq vezirliginiñ grant paralarına 100 qoy satın aldı. Bu destekni o keçken sene küzde elde etti ve şimdi onıñ sürüsi eki kerege arttı. Yefim Petrişev nasıl qoylarnı baqqanı ve ilerige öz fermasını nasıl inkişaf ettirecegi aqta bizim levhamızda. Моя гордость – бараны немецкой породы Мериноланд. Приобрел я их в селе Воронки Сакского района. Отличаются они отличными мясными качествами и высокой продуктивностью. Bu Qurman rayonınıñ eñ yaş fermacısı. Bir yıl evelsi Yefim Petrişev grant elde etkenler sayısına kirdi. Devletten alınğan paralarğa, bu ise 1,5 million ruble, fermacı öz sürüsindeki qoylarnıñ sayısını arttırdı. Грант получил прошлой осенью на развитие поголовья. Осенью купил 100 голов, и сейчас на сентябрь-октябрь я буду докупать еще около 100 голов. Сумма гранта направлена на приобретение поголовья. Вот такие вот хорошие маточки. Qoy baqmaqnı onıñ babası tevsiye etti. O zaman yaş fermacı daa agrouniversitette oquy edi. Ve bu teklif onı birden meraqlandırdı. Собирал информацию, значит, интересовался этим, общался с людьми, ездил в хозяйство, как бы впитывал знания и решил заняться. Birinci kiçik hocalıq Büyükonlar qasabasında peyda oldı. O vaqıt Yefim 100 qoy satın aldı ve devlet desteginden qoy sürüsi 300ge arttı. Baar ve küzde qoylarnıñ esas aşı bu tarlalarda ösken çeşit otlardır. Ayvanlar aranlarda oturğan vaqıtta ise olarnı da bürtüklü aşlar ve piçennen baqalar. Ayvanlar vitaminlerni sevip aşaylar, böyle yem küçlü ve faydalı. Eñ iri qoy 100 kiloğa yaqın çeke, bütün sürüde böyleleri 4 dane. Yaş fermacınıñ planlarında qoylarnıñ sayısını bir qaç biñgece arttırmaqtır. Böyle niyet amelge keçirilmesi içün Yefim baqılmağan aranlarnı yañıdan donatmağa planlaştıra. Safiye Şukurova, Sevilya Memetova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Barın köyüniñ sakini Dilâver Umerovge yardım kerek. Ekimler oña rak hastalığı diagnozını qoyalar. Hastanı bizim televizion taqımımız ziyaret etti. Ну, вот эта фотография, наша, наша молодость, так сказать, с супругой. Это наш сын, это, ну, лет 20 назад, если не более. Dilâver Umerov keçliginiñ fotolarını köstere. O, Özbekistanda doğdı. Doqsanıncı seneleri ailesinen birlikte Qırımğa avdet oldı. Evini qurdı, eki bala östürdi. Ну, при помощи Allaha, людей, cemaata, моей семьи, я постараюсь ее победить стопроцентно до конца. Я буду первый, кто это может сделать, потому что местные врачи говорят, только ремиссия, и там какие-то сроки дают. Dilâver er vaqıt er kesge yardım etip, kimsege yoq demey edi. O, elektrik donatmalarınıñ çalıştırğan usta. İşi ağırlar sırasına kire. Eki yıl evelsi ekimler oña rak diagnozını qoydılar. O endi altı kurs himioterapiya keçti. С моим заболеванием при самом благоприятном стечении обстоятельств не более 12 лет живу. Но я думаю, что я проживу долго, я ее побежу. Конечно, бессмертных людей не бывает. Но постараюсь и первый, кто может победить этот грибовидный микоз, эту лимфому, эту коварную болезнь, она на мне остановится. Я думаю, я смогу ее победить. Babasına yardım etmek içün ailesi bütün şeylerini cıyıp sattı. Oğlu Remzi Qırım blogerlerine yazdı, olardan yardım soradı. Bir qaç aydan soñ 400 biñ cıyıldı, daa bir million ruble kerek. Мы просим помощи у всех неравнодушных людей, всем, кто знает нас, может даже и не знает, но останется не безразличным к нашей беде, чтобы помогли нам собрать нам нужную сумму. Umerovlar qorantası lâqayt qalmağanlardan yardım soraylar. Rekvizitlerni ekranlarıñızda köresiñiz. Muhammed Zekiryayev, Arsen Fukala, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Sarabuz qasabasında sıñırcı askerlerge hatıra işareti açıldı. Tedbirde em qasabanıñ sakinleri, em de bütün Qırımdan kelgen musafirler toplandı. Tafsilâtlarnı mühbirimiz Lenuza Börseitova bile. Hatıra işaretini yerleştirmek teşebbüsi Qırımnıñ sıñırcı askerleri birligine ait. Мы эту работу начали с февраля месяца 2019 года по согласованию, эскизам, начертанию, выбору места. И практически 2 недели назад работа была завершена. Установили памятный знак, установили отмостку, плитку, флагштоки. Cemaat teşkilâtı elâk olğan askerlerniñ hatırasını ebediyleştirüvi boyunca daimiy iş alıp bara. Sarabuz qasabasında abide açıluvı yerli yaşlarğa arbiy vatanperver terbiye bermege yardım etecek. Будут приходить пионеры, подрастающее поколение на военно-патриотические темы воспитывать и рассказывать учителя будут о подвигах советских пограничников. Hatıra işareti yanında bütün Qırımdan kelgen musafirler toplandı. Atta Ukrainanıñ Sumı ve Poltava vilâyetlerinden eyyet kelip yetti. Это очень большое событие, я очень рада. Здесь собралось очень много военных из Феодосии, пограничников, и из Симферополя, и вообще со всего Крыма. Borcunı eda etüvde elâk olğan qaramanlarnıñ hatırasını sükünet daqqası ve abidege çiçekler qoyuluvınen añladılar. Lenuza Börseitova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Bugün Qırım Cumhuriyet Acele tibbiy yardım ve qazalar merkeziniñ avtoparkına 10 yañı maşina qoşuldı. Olarnıñ satın alınuvına devlet bücetinden 50 million ruble ayırıldı. Köpçekler üstünde reanimatsiya nasıl tizilgeni aqqında Güzel Mambetova sorap bildi. 10 mahsus maşina endi Cumhuriy acele tibbiy yardım ve qazalar merkezine yetip keldi. Olarnıñ anahtarlarını Qırımnıñ sağlıq saqlav veziriniñ muavini Anton Lâskovskiy bere. Donatmalar daa açılmadı. Reanimobiller adiy acele yardım maşinalarından tek tüsnen degil de, içinde olğan şeylerinen de farqlana. Это не окончание программы, то есть она будет дальше развиваться, дальше будут поступать эти автомобили. Это отрадно, как бы, ну, то, что на сегодняшний день действительно там, где это наиболее важно, то, где люди сталкиваются с этой проблемой в первую очередь, и именно сюда направлены все наши основные усилия и. силы по развитию санитарной авиации. Naqliyat birden nevbetçilikke tura, yañı acele yardım maşinalarınıñ donatıluvı reanimatsion işlerni hastanege yetip kelgence yolda başlamağa imkân bere. Bu tıqanıqlar şaraitinde pek aktualdir, maşinalar sayısı ne qadar çoq olsa, acele yardım brigadaları o qadar tez kerekli yerge yetip baralar. Мы единомоментно решили обновить автопарк службы санитарной авиации. У нас 7 бригад работает на линии. Это бригады, которые оснащены узкими специалистами, реаниматологами, комбустиологами, анестезиологами. То есть это не совсем скорая помощь, это такой медицинский спецназ своеобразный, который оказывает медицинскую помощь на территории всей Республики Крым. Maşinanıñ içinde keyfiyetli acele yardım kösterilüvi içün er şey bar. Olarnıñ yardımınen bütün Qırımdan ağır hastalarnı Aqmescit hastahanelerine ketirecekler. За это время мы работали на разных автомобилях и класса Б, и автомобили класса С. В данный автомобиль это реанимобиль класса С. Чем они удобны? То, что у нас все под руками. У нас есть аппараты ИВЛ, искусственная вентиляция легких. То есть очень комфортный, маленький, удобный. В работе с анестезиологом-реаниматологом. Им работаем, пользуемся, очень любим его, что нам помогает в работе. Также у нас есть дефибрилляторы 2 в одном. Avgust ayında cumhuriy merkezge daa 10 yañı maşina qoşulması beklenile. Reanimobiller satın alınuvına devlet bücetinden 50 million ruble ayırıldı. Güzel Mambetova, Arsen Fukala, Millet içün. Ekstrem Krım festivali keskin duyğular sevgenlerni toplamağa devam ete. Qaleden sıçravlar, aveskâr ve mütehassıs sportçularnıñ ayaqmaşinada çeşit trükleri, adrenalin tolıp taşa. Böyle temaşanı mühbirimiz Lenuza Bürseitova közetti. Ekstrem Krım festivali özüniñ etrafında ekşn mühlislerini toplay. Bugün mında onlarca yaş oğlan ve qızlar buluna. Olar 22 metrlik qaleden sekireler ve çeşit trüklerni numayış eteler. Mütehassıslar ve aveskârlar, bu cesür yaşlarnı iç bir yükseklik qorquzmay. Atleş burunı belli bir vaqıtqa ekstrem mühlislerini celp etken yerge çevirildi. Bir-biri artından sportçular suvğa dalalar, er biri öz rekordından üstün çıqmağa tırışa. Страшно было, страшно. Я на самом деле занимаюсь паркуром уже лет 10, и мне было бы проще на пол спрыгнуть, чем в воду, если честно. Quşlar uçqan yükseklikten Qırım manzaralarını körmek, bu Anton Bukleyevniñ maqsadlarından biri. Onıñ içün rekord degil, ceryannıñ özü meraqlı. Советую сюда приехать, насладиться этими видами. Посмотрите, какие тут природы, скалы, самое чистое море. Это здесь дух свободы. Bütün yapılğan areketler artından Fevqulâde vaziyetler vezirligi közete. Havfsızlıq birinci yerdedir. Ekstrem bunen bitmey. Keskin duyğularnı sevgenler bu meydanda balaban avesliknen kezineler. Pavel Alöhin tarif etkenine köre, o er vaqıt öz mobil şou leyhasını yaratmağa aves ete edi. Пришла идея сделать это все в грузовике, и теперь у нас есть у команды э, грузовик, в который помещается профессиональное большое оборудование, которое состоит из прыжка главного с грузовика, большого трамплина и еще квотерпайпа. И все это засовывается в грузовик. В общем, мы теперь ездим по странам, по городам России и показываем лучшие трюки от лучших спортсменов страны и зарубежья. Bu yıldan bayking olimpik sport çeşiti oldı. Komandada 7-den 10 adamğace bar. Episi mütehassıslar, BMX fristayl boyunca Rusiye cıyma taqımınıñ azaları. Dmitriy Fazolov endi 6 yıl devamında baykingnen oğraşa, amma er sefer birinci kere olğanı kibi eyecanlana. Это непередаваемые эмоции. Я при этом очень боюсь и очень радуюсь при поставлении какого-либо супер страшного трюка. Это фристайл байк-шоу, и это все объяснимо. Festival yekünlemesine sayuvlı künler qaldı. Mında keskin duyğularnı sevgen er bir insan özüne eglence tapar. Elmaz Ablakimova, Lenuza Bürseitova ve Ramazan Alivapov. Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.